Alhamdulillah, malam nyoe malam pertama lôn tuan meuulang. Nyoe hana lôn peugah seumeubeuet. Tameuulang, tameurunoe baca kitab. Memang kitab nyoe kitab Jawoe. Mudah-mudahan ngon geutanyoe berkumpul sinoe, Allah akan mempermudah perjuangan dakwah geutanyoe. Lôn seb that ka lôn idam-idamkan bahwa dakwah geutanyoe khusus jih di Aceh beuleubeh mulus lé Allah dalam rangka menyelamatkan akidah ureuëng Aceh. Karena sama-sama geutanyoe pahami, kita melihat ada upaya-upaya daripada segelintir umat manusia yang ingin menjerumuskan rakyat Aceh kepada akidah yang bertentangan dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah, Maturidiyah, As-Sufiyah. Ini adalah kewajiban kita semua, kewajiban pemerintah, kewajiban orang yang berilmu. Karena apabila lahir bid'ah, merajalela bid'ah, terlebih bid'ah yang menyangkut dan akidah, orang yang berilmu diam, ini adalah merupakan syaitan bisu. Jadi nyoe hana main-main. Kita menghormati berbeda mazhab, silakan. Ada kadang-kadang yang bermazhab Hanafi, kita wajib menghormati, karena sanad ilmu Imam Syafi'i juga sampai kepada Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i dan Imam Hambali. Semua itu kita harus berlapang dada. Tapi kalau menyangkut dengan akidah, saya secara pribadi tidak ada tawar-menawar. Beurangkaban jeuet. Meulhö-meulhö pih jeuet. Kalau menyangkut dengan akidah, tidak boleh main-main. Karena sekarang banyak pembajak, orang-orang yang membajak Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sesungguhnya mereka bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah, tetapi mereka adalah lebih kepada Khawarij zaman now, dan mereka adalah ahlul fitnah wad dalalah. Ini yang perlu kita tanggapi, kita respon, sehingga perlu ada pengajian-pengajian. Ya, lôn lakée meu'ah, karena lôn nyoe pih asli ureuëng Aceh Raya. Mungkin cara penyampaian lôn agak kreueh, kaku, nyoe lôn lakée meu'ah. Kitab nyang akan geutanyoe beuet nyoe, Peunawar Bagi Hati. Sigohlom tamulai tabaca kitab, tahadiah pahala Al-Fatihah. Sebab meunurot geutanyoe manfaat hadiah Al-Fatihah keu ureuëng nyang ka meuninggai. Nyang tuléh kitab nyoe Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib, ureuëng Indonesia, ureuëng Al-Mandailing. Gobnyan penuntut ilmu, khadim ilmu, khadim tulabah ilmu di tanoh Mekah. Jadi, kitab nyang geutanyoe beuet sudah lebih satu abad. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kaffatil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Khususan ila ruhi Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Mausuli wa ruhi. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah, Tuhan yang menjadikan Ia akan jin dan manusia, supaya mereka mengerjakan mereka itu akan ibadah, lagi yang sangat mengetahui akan yang tersembunyi di dalam dada dan segala mata yang khianat. Dan lagi akan bertanya Ia daripada pendengar dan penglihat dan hati dan lainnya pada hari kiamat. Jadi, pujoe, segala pujoe, atra pujoe na peuet, empat puji. Sana, definisi daripada puji, sana bil lisan ala jihati ta'zim. Taceukeut ngon babah geutanyoe nyang gét-gét, rencana peue tujuan jih untuk ta'zim. Nyan pujoe. Jadi pujoe nyoe beda ngon terima kasih. Terima kasih laén lom. Setiap orang yang mengucapkan berterima kasih, kalau meuntée na pujoe. Ya. Segala pujoe, yang pertama pujoe Allah bagi Allah. Yang kedua pujoe Allah kepada makhluk. Yang keulhèe pujoe makhluk sesama makhluk. Yang keupeuet pujoe makhluk kepada Allah. Nyan meumandum kembali kepada Allah. Jadi segala puji, nyang keu nyan segala jih peuet boh sagai pujoe. Ha, man peuet boh pujoe nyan segala pujoe kembali kepada Allah, Allah yang menciptakan jin dan manusia. Supaya peue? Nyan kon tujuan. Hikmah. Hikmah Allah neuciptakan geutanyoe. Sebab nyoe tapeugah tujuan neupeugah geutanyoe oleh Allah, enteuk meuhana trok tujuan Tuhan, na tujuan Allah, na ureuëng nyang hana tem seumayang, na ureuëng nyang hana tem ibadat. Berarti nyan hikmah Allah menciptakan jin dan manusia, supaya jin dan manusia ini beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah Subhanahu wa Taala hana menciptakan jin dan manusia kecuali untuk ibadat kepada Allah. Dan di alam zuriat pun Allah ka lheueh tanyong bak geutanyoe, "Alastu birabbikum?" Peue nyoe lôn Po gata mandum? Qalu bala. Nyang ka lheueh tajaweueb. Walaupun inoe mengingkari janji geutanyoe. Rupanya oh dudoe-dudoe geutanyoe kon Allah Po teuh. Ya, harta, pangkat, jabatan, kekuasaan, nyan nyang jeuet keu Tuhan geutanyoe. Ha, ka. Lagi Allah Subhanahu wa Taala sangat mengetahui akan yang tersembunyi di dalam dada. Lam dada geutanyoe malaikat gohlom geutuléh. Allah Taala neuteupeue dalam dada geutanyoe. Maka geutanyoe hanjeuet tavonis gob barangkaho, lôn seumbahyang nyan ria. Ria itu sifat hati. Hanjeuet takheun kong. Ya? Peubuet lam meuseujid nyan ria peuleumah-peuleumah bagoe. Hai kiban leumah-leumah meuseujid di luwa. Meuseujid pih hana meuboh bintéh. Meuseujid geutanyoe pih umum jih meuseujid di Aceh hana gunci. Beuet di geutanyoe secara terbuka. Kecuali aliran-aliran nyang menyimpang nyang seumeubeuet som-som. Geutanyoe nyang beutôi peue ya teuh. Hana peureulée. Inoe ka keubalikan. Geutanyoe nyang beutôi, ya teuh bak tapeulahé beutôi. Gob nyang sulet, nyang salah, beurani. Hanjeuet. Inoe hana seupakat lagée nyan. Harus qulil haq walau kana murran. Sampaikan olehmu yang benar walaupun pahit. Pakon geusun ulée? Ilôn hana geupeusadua ngon geusun. Ureuëng syiek lôn hana geupeupusaka lôn beugeusun. Maka sesuatu nyang lôn yakin beunar, lôn konsultasi ngon ulama-ulama, ngon gurée-gurée, mi beutôi, beurangkaban jih lôn. Tapi meunyoe salah, tidak beurangkasoe salah. Nah, memang harus lagée nyan geutanyoe udeb. Harus lagée nyan. Allah Subhanahu wa Taala sangat mengetahui apa saja yang tersembunyi di dalam dada dan segala mata yang khianat. Mata-mata geutanyoe nyang khianat. Allah Subhanahu wa Taala neupeugét mata neuyue kalon Quran. Neuyue kalon nyang beutôi-beutôi, nyang haleue kalon. Tapi mata geutanyoe berkhianat, nyan neuteupeue lé Allah. Teusembunyi lam dada geutanyoe. Lagée haba bunoe, neuteupeue cit. Peue geutabeuet tapeuleumah-peuleumah bak gob. Nyan neuteupeue lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang peutama droe teuh, nyang peutama lé Allah nyang leubeh teupeue. Nyang keudua droe teuh. Cuman le geutanyoe nyoe som salah peuleumah saleh. Nyan nyang le. Bah ubé raya salah teuh. Tapeuleumah saleh bak gob. Ha, nyoe hanjeuet. Ha. Lalu lagi akan bertanya ia daripada pendengar dan penglihat dan hati dan lainnya pada hari kiamat. Mata geutanyoe peue takalon, geutanyong lé Allah. Walaupun ka neuteupeue lé Allah, ho takhianat mata. Até geutanyoe nyang meukurék-parék nyoe. Neuteupeue lé Allah. Hah? Punyueng geutanyoe nyang hana peureulée deungoe tadeungoe. Nyan mandum teupeue lé Allah. Dan singoh uroe kiamat akan neutanyong geutanyoe. Bertanggung jawab geutanyoe dengan Allah. Dan salah dan salam adalah keduanya bagi Nabi yang dibangkitkan kepada sekalian alam karena rahmat. Kemudian, lé Teungku nyoe, meuseulaweuet ucapan salah dan salam. Mandua salah dan salam nyoe beuneupeutrok lé Allah kepada Nabi, nyang Nabi nyoe neubangkit untuk sekalian alam, karena menjadi rahmat. Itu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kon hanya kepada geutanyoe manusia. Sebab watée geukheun alam ma siwallah. Selain daripada Allah, alam. Jadi kon alam lagée geutanyoe jak sikula jameun ilmu alam. Jameun kon na ilmu alam bak SMA, kon alam nyan. Nyang kon Allah mandum alam. Nyan, mandum alam. Ya, dua sagai. Allah sebagai Khalik, kebalikan daripada Khalik, makhluk ataupun alam. Yang bersabda ia bahwasanya Allah Taala tiada menilik ia kepada rupa kamu, dan tetapi menilik ia kepada segala hati kamu. Rasulullah neupeugah, Allah Taala hana neukalon kepada rupa geutanyoe. Ganteng that geutanyoe, hana. Cantik that ureuëng inong nyan, kon bak cantik nyan geukalon. Adak ganteng that, adak cantik that, nyang ék kon khieng cit. Na ureuëng inong bintang filem lagak that, sang-sang ié-ié jih lagée ié tubée, hana nyan. Adak ka lagak that, nyang ék bèk khieng cit. Dan sidang jamaah rahmati Allah, geutanyoe payah taingat droe teuh. Payah taingat droe teuh. Geutanyoe nyoe raga ék. Nyoe nyang payah taingat. Peu kheueh orang jahil, peu kheueh ureuëng além, peu kheueh tokoh, peu kheueh pejabat, peu kheueh ureuëng EU, ureuëng jak u blang, semua kita kantong tai. Raga ék. Lam pruet teuh ék, lam keumaluan teuh ék, lam dubur teuh ék, lam punyueng teuh ék, lam idong teuh ék. Peue nyang ka angkuh that geutanyoe? Nyoe nyang geutanyoe sehingga timbul rasa angkuh geutanyoe, karena hana teusoe nan droe teuh. Eh? Geutanyoe bèk takalon keu Nabi Adam lé. Geutanyoe nyoe dari sperma mandum lé. Pada dasar jih semua dari tanah. Sperma nyan meunyoe tatheun taboh lam bruek, sang meuasèe hai. Basa gata. Nyoe kah? Tapi jeuet keu geutanyoe. Kita ini, geutanyoe manusia, peue meunyoe teurimong lôn, geutanyoe manusia mani kreueh. Keureuleueb sagai nyang éh mani ureuëng. Meuasée nyang éh. Mampu teuma nyang ka ego that geutanyoe. Karena kita ndak tahu ini, karena ini hana tanyoe. Sang-sang ban leubeh geutanyoe meuseue leubeh rot ilmu. Sang ka hebat that geutanyoe. Leubeh geutanyoe rot ibadat, sang-sang ka hebat that geutanyoe. Leubeh geutanyoe rot harta, sang-sang ka hebat that geutanyoe. Leubeh geutanyoe rot keturunan orang terpandang, sang-sang ka leubeh that geutanyoe. Hana mandum. Di samping geutanyoe dari sperma bunoe, kemudian udeb lam donya nyoe geutanyoe raga, raga ék. Ho nyang tajak taba ék itu. Nyan, meunyoe ka tateupeue tanyoe, han teukeucak geutanyoe. Han euforia geutanyoe. Gadôh. Salah satu supaya geutanyoe bék angkuh, nyang ka tanyan taingat. Nyan taingat. Nyan ka. Allah Taala tidak menilik kepada rupa kamu, tetapi Allah tetapi menilik ia kepada segala hati kamu. Tapi hadis nyan panyang, nyoe kan geuterjemah, "Walakinna Allah Taala yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah Taala neukalon kepada hati geutanyoe dan kepada amal. Mandua sebab wa a'malikum. Nyoe keureuna lé awak liberal nyang teuboh. Yang penting hati kita. Untuk apa pakai jilbab kalau hatinya tidak berjilbab? Hah? Nyang ka kon. Untuk apa hatinya berjilbab kalau dia tidak pakai? Mandua geukalon. Tôb aurat pih geukalon, até geutanyoe pih beumeutôb cit. Ukeue akan geupeugah daripada penyakit-penyakit nyang geularang. Jadi mandua. Nyan ka. Dan atas sekalian keluarganya dan sahabatnya yang membersih mereka itu akan segala jati mereka itu daripada segala sifat kecelaan. Nyan Allah Subhanahu Wa Taala meulakée lé Teungku nyoe lom, beuneubri rahmat dan sejahtera kepada keluarga Nabi, keturunan Bani Hasyim, Bani Muthalib. Nyan para habaib. Nyoe bék na jamaah geutanyoe cot goh nyang anti keu Habib. Bék. Bék. Teutap leubeh Habib ngon geutanyoe. Ibnu Hajar menyatakan, sidroe ulama, alim that gobnyan. Soe leubeh ulama nyan ngon Habib? Leubeh Habib. Lam tuboh gobnyan darah Rasulullah. Oh, nakal-nakal bacut, bateue-bateue bacut, hana urusan geutanyoe. Taingat laju Quran brôk, tabeuet hanjeuet, tasipak budok teuh. Bék. Jadi jamaah tabligh nyang na di Aceh, tak boleh satu pun memusuhi zuriat Rasulullah. Bék. Oh, meunyoe na nyang bateue-bateue bacut, tanasihati lé geutanyoe. Ilôn meunyoe ngon Habib, talo ju. Ha, dan ilôn hana yum ureuëng nyang menghina-hina Habib. Hanjeuet. Ha, nyan keluarga Rasulullah. Ha, geutanyoe bersyukur di Aceh na cit Habib-Habib. Eh? Mudah-mudahan ukeue tameulakée beuna pondok Habib di Aceh. Ha, na Habib-Habib nyang peudong pondok, nyang jeuet tajok aneuk geutanyoe. Keubeureukat masa-masa pertumbuhan jih bah sajan Habib. Eh? Hana salah, mudah-mudahan bak majlis nyoe, bak jamaah tabligh tanyoe, beuna Habib sinoe nyang bisa mengisi pengajian. Dan rupa cok ileumèe bak Habib. Dan keluarganya dan sahabatnya. Sahabat Nabi. Kita nyang mandum ateueh nama sahabat Nabi. Nyang pertama ilèe nyang peuet droe nyan. Atau sahabat Nabi keu ureuëng nyang udeb bersama Nabi. Sama gitu mandum wajib tahormati, tamuliakan, tapatéh. Apakah Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, sahabat-sahabat yang lain, Ibnu Abbas. Kan sijai sahabat-sahabat Nabi. Nyan mandum geutanyoe patéh. Tidak boleh satu pun mereka yang kita lecehkan. Bèk. Bèk meusyiah that tanyoe. Syiah nyang na beutôi cit Saidina Ali, laén salah mandum. Kiban ka ipeusalah Saidina Abu Bakar yah tuan Rasulullah. Kiban salah Abu Bakar? Ai, mertua Rasulullah. Kiban salah Utsman, dua droe aneuk Rasulullah neumeukawen lé Utsman. Jadi semua mereka adalah ikutan kita. Ha, jamaah cikgu lagèe nyan cit. Dan yakin lôn lagèe nyan. Ha. Meunyoe na sidroe-droe ban geugabong meuseue ka, barokon meudeh, meunyoe ka trok keunoe harôh lagèe nyoe. Meunyoe ka gabong keunoe harôh lagèe nyoe. Ha. Nah, ho kalon, mereka dan sahabatnya yang membersihkan mereka itu akan segala hati mereka daripada segala sifat-sifat kecelaan, sifat-sifat yang hana gèt, dan menghiasi mereka itu akan dia dengan perangai yang baik dan sifat kepujian. Keluarga Nabi, sahabat Nabi, ureueng nyoe, até gobnyan terisi dengan jiôh daripada sifat-sifat kecelaan, até gobnyan, peurangui gobnyan penuh dengan sifat-sifat kepujian. Amma ba'du, maka ini sebuah kitab yang kecil pada permulaan ilmu tasawuf. Kitab nyang geutanyoe beuet peunawar hati nyoe, nyoe kitab nyang ubeuet dasar ilmu tasawuf. Ka? Geutanyoe beuet tasawuf. Na keulompok nyang peugah hanjeuet beuet tasawuf. Até-até batat. Nyang keulompok-keulompok nyang peugah hareuem tasawuf, nyang carông cit bak peukafé gob, bak peubid'ah gob, bak peusyirik gob. Wajéb beuet tasawuf. Nyang geucela mutasawwifin, peutasawuf-tasawuf droe. Nyan nyang hanjeuet. Meunyoe geutanyoe hana tasawuf, pageue hana lampôh, hana pageue. Nyoe hana tasawuf. Ureueng meutasawuf nyoe hana ileumèe, ya, nyan pageue lampôh soh. Ileumèe hana. Ileumèe hana. Peutasawuf-tasawuf droe, nyan bagian pageue lampôh soh. Geutanyoe kiban? Geutanyoe beuna tanaman lam lampôh. Oh lheueh na tanaman beuna pageue. Maka tabeuet tasawuf. Mungkin lé Maulana nyoe malam na beuet tauhid kah? You know? Ha, nyan pokok. Beuna beuet tauhid, beuna beuet fikih, beuna beuet tasawuf. Kana lhèe boh. Tastafi. Ha? Tauhid, tasawuf, fikih. Masalah laén nyang bah pike lé gob mantong, donya karab kiamat. Peue gadoh pike-pike nyoe 50 tahun yang akan datang, 100 tahun yang akan datang, eh? 15 thon treuk ka game tu, peue 50 tahun yang akan datang. Ha, nyan bah pike lé gob mantong. Ha, itu nyoe bacut-bacut. Ha? Ha, sebagai apa? Sebab ikhtiar nyoe, usaha nyoe, ikhtiar nyoe wajib. Ha, tapi meunyoe tawakal geutanyoe ka lagèe para sahabat Rasulullah, hana peue-peue. Ureueng ka troe ngon kalimah, meuratéb troe ngon kalimah nyan. Itu makin tingkat meuratéb makin deuk deuh. Berarti gohlom geutanyoe. Gohlom. Ka? Gohlom. Nyan ka. Kitab nyang ubeuet hamba himpunkan akan dia karena peringatan bagi hamba sendiri dan bagi sekalian saudara-saudara yang baru belajar. Lé Teungku nyoe neutuléh kitab nyoe, yang pertama sebagai jeuet keu peringatan untuk droeneuh, kemudian kepada syedara-syedara gobnyan, kepada kaum muslimin yang baru meurunoe. Dan hamba namakan akan dia dengan penawar bagi hati. Ya, geuboh nan kitab nyoe Peunawa Até. Bahasa Aceh peunawa. Bahasa Melayu penawar bagi hati, padang menerangkan barang yang wajib dibersihkan daripadanya dan dihiasi dengan dia akan segala hati. Ya, até geutanyoe wajib tapeugleh, ya, daripada segala nyang hana-hana gét dan tahiasi até geutanyoe. Dan hamba sebut di dalamnya akan satu pendahuluan dan tiga kitab. Ya, na saboh mukaddimah, kemudian na lhèe boh kitab. Pak, jiôh azan. Ha, sebab kai protes dulu. Nyoe azan nyoe keumbak meusi kan jiôh ngon nyoe. Ya kan? Meunyoe hana pakai mik ka han deuh, hana wajéb piôh. Meunyoe wajéb piôh, watée azan lagée nyoe, watée na ibang bak radio, itu moto-moto payah beudong. Atra na nyang lagée nyan cara faham tu. Hah? Tu bèk kritik geutanyoe. Orang lagi azan nyoe kan deuh nyoe, nyoe deuh, deuh nyoe bak nyoe. Deuh. Lagi azan lagi belajar. Ni peugah dah hana jeuet kubu tanyoe. Ha, kah? Bèk tajaweueb awak nyan. Keu han jeuet tajaweueb, jeuet. Ha? Ka. Dan akan Allah jua hamba pohonkan bahwa memberi manfaat ia dengan kitab bagi hamba sendiri dan bagi sekalian pembaca. Teungku Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib nyoe neulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, kitab nyoe beri manfaat yang pertama bagi droeneuh Teungku dan bagi segala kaum muslimin yang membaca kitab nyoe. Dan bahwa menjadikan ia akan dia ikhlas semata-mata menuntut keridhaan. Ya, berikhlas bèk na keureuléng ho laén. Ha, maladum dia geutuléh kitab, hana geutuléh meunan droe geuh. Lagée Masailal, keu hana geutuléh. Padahai nyang tuléh Masailal, Masailal Muhtadi, nyan Baba Daud. Juru tulis Teungku Syiah Kuala. Gobnyan tukang tuléh-tuléh kitab Teungku Syiah Kuala. Dudoe geutuléh keudroe geuh Masailal nyan. Lôn pike geutanyoe Aceh nyan, adak ka tabeuet kitab Arab, lôn pike di sinoe, di markas nyoe teutap neupeurunoe kitab Masailal nyan. Beureukat. Insya Allah, akidah ureuëng Aceh han iplueng ho laén, meunyoe nyoe na tatanamkan dari ubit. Peurunoe ju Masailal lé. Nyan ka. Ikhlas semata-mata menuntut keridhaannya karena bahwasanya Ia sangat kuasa atas setiap sesuatu. Jadi, yang menghimpun Abdul Qadir Abdul Muttalib Al-Indonesi Al-Mandili, Khuwaidim Tulabatul Ilmi Syarif bil Haramil Makki. Khadim penuntut ilmu di Mekah ini. Mekah Al-Mukarramah, tanggai 7 buleuen Rajab, thon 1378 Hijriah. Ha, ci kira padub abad kah kitab nyoe? Ka leubeh saboh abad kah? Ya, gohlom trok. Ha, nyoe 1400. 1443. Ha? Ya? 30 thon treuk ka trok siabad. Ya, karab trok siabad. Mai lôn leubeh yakin lôn keu kitab ureuëng nyoe ngon doktor lawét nyoe. Lakée meu'ah. Ha? Sang yakin teuh keu ureuëng nyoe kah? Di Mekah lom geubeuet. Ha? Ngon doktor-doktor nyang woe nyan, hai, ladôm cit. Hana meudadoe ni. Kah? Gohlom trok siabad, no? Maulana, gohlom? Padub? Tanggai 7 buleuen Rajab, thon 1378 Hijriah. Nyoe 1443 Hijriah. Ka. 30 thon treuk ka trok siabad. Yakin keudeh kitab nyoe. Eh? Geutuléh lom Mekah, geubeuet lom Mekah. Kon Mekah lagée inoe, inoe laén lom. Pendahuluan, ketahui olehmu bahwasanya ilmu tasawuf itu pengetahuan yang diketahui dengan dia akan segala kelakuan hati. Nyoe mabadi 10. Peue ilée ilmu tasawuf? Nyoe ureuëng jak u laôt bèk geupike saôh nyan. Geupike saôh jalo, saôh, saôh kapai kon. Ilmu tasawuf yaitu satu ilmu pengetahuan yang dengan ilmu nyan geutanyoe dapat tatu'oh segala kelakuan-kelakuan hati. Kiban kelakuan-kelakuan hati geutanyoe. Sama ada kelakuan yang dipuji seperti merendah diri dan sabar, atau kelakuan yang dicela seperti dengki dan membesarkan diri. Peue keuh kelakuan lam até geutanyoe dikategorikan terpuji, ataupun kelakuan nyang na dalam até, ata nyang meureuron lam até tu, ya, nyan dikategorikan kepada tercela. Dah contoh yang terpuji, lagée merendahkan diri, tawadhu. Tawadhu, merendah diri. Jadi kon merendah diri meunyoe gob teungoh duek tajak éh ikeue ureuëng pun lôn merendah diri. Nyan ka ulo-ulo nyan. Ya. Ka meureundah diri di mandum, gob deungon nyan, geutanyoe taéh ju takawin. Kan meunan meureundah diri. Nyan ka. Dah contoh lom lagée sabar. Nyan panyang untuk sabar. Sabar di ateueh taat, sabar ateueh maksiat, kiban na pembahasan droe. Nah, ilôn galak lôn geusabar ureuëng jamaah tabligh. Eh? Sabar. Marah-marah lé gob, sabar. Eh? Ilit sabar cit. Tapi bék salah heran. Na nyang hanjeuet tasabar. Nyoe memang hai lagée nyoe beubeungéh geutanyoe. Hai tem beungéh nyang ka kon. Agama geutanyoe itulah. Nabi geutanyoe dihujat-hujat. Mantong innallaha ma'as sabirin. Pane model sabar nyan ma'as sabirin kan Allah nyan. Nyan kan inna syaitana ma'as sabirin nyang lagée nyan. Ha, hanjeuet. Na batas sabar geutanyoe. Murot bu. Neupeugah lé Imam Syafi'i, "Man istughdiba wa lam yaghdab fahuwa himar." Soe nyang geutuntut beungéh, han tem beungéh, keulidée ureuëng. Agama geutanyoe ka ireuloh, Quran geutanyoe ka ireuloh-reuloh. Icacah lom ikeue teuh. Sabar nyoe. Hai tapeugah meusigoe dua goe, nyoe Quran, nyoe meuseujid. Bék. Makajih ho-ho. Nyan meunyoe geutanyoe beuet nahu, keunan jawab muqtarin deungon fa. Ngon fa ju jaweueb. Nah, salah. Ilôn lagée nyan. Ha? Naseuhat. Ka lheueh tanaseuhat. Oi, mantong-mantong cit, oke, lakée. Biasa nanti lôn ceuramah lôn peugah, kalam tam lagi munfi. Jeuet dua kri, kemudian illa. Jeuet illa Zaidun, illa Zaidan. Kalam munfi lagi naqis, jeuet beuhabéh hana teuka, peue nyang peureulée. Ha? Dhammah, rafa, fathah, jar, huyit laju uyueb. Ya, meunan jih. Nyoe jamaah tabligh beuna batas sabar. Agama ka ilecehkan, mantong sabar itu. Hanjeuet. Nyoe ka menyangkut dengan agama. Hana main-main. Ikheun geutanyoe bui, ikheun droen sesat. Ha? Ikheun droen pengkhianat, takheun laju. Ka na meutuléh bak talak tu. Ilôn haba meunyoe ikheun keu lôn. Lagée baban lheueh parade Aswaja. Tubul Kaini, kuburiyun, ureuëng seumah kubu, keuneuk seumah peue urusan kah? Pajan lé taseumah kubu nyoe? Ureuëng nyang meulakée bak kubu, hana ureuëng bangai nyang meulakée bak kubu, kiban nyang meulakée bak kubu, bak ureuëng lam kubu. Geutanyoe peureulée padé dua naléh. Tajak bak kubu, neubi padé dua naléh, hana ureuëng pungo sang nyan. Ka hana? Hana. Watée tajak bak kuburan itu, dan meukawen peureulée méuh 10 manyam keu jeulamé. Ha? Ha? Hai Teungku Syekh Kuala, neubi méuh 10 manyam lôn meukawen keu jeulamé. Hana sang ureuëng ilham lom. Ha? Ya, nyan panyang cit lôn peugah. Bék tapeupanyang peugah. Nyan ka. Ya, dan ka. Atau kelakuan yang dicelakan seperti dengki dan membesarkan diri. Dengki. Ya? Hasad. Dengki nyoe tacita-cita nikmat nyang na bak gob beugadôh. Walaupun kon keu geutanyoe. Nyoe beurangkapan na. Dan dengki nyoe, Teungku, sidang jamaah mandum, nyang brat that iduek dengki bak ureuëng nyang urusan agama. Bak ustaz, bak teungku, nyan brat iduek dengki. Brat iduek. Bak geutanyoe teungku-teungku nyoe. Eh? Igob kira-kira teungku nyan keuh bak geutanyoe nyang brat iduek jih na nyan. Sabe-sabe teungku hana cocok. Ustaz nyoe hana paih ngon ustaz jih, teungku nyoe hana paih ngon teungku jih, balai pengajian nyoe hana paih ngon balai pengajian jih. Buta mangka nyan. Ha, maka lôn seudeh lôn peugah, cicak iwai-iwai iku, kheun ureuëng tuha. Keululu lalu kiek damé. Meunyoe hana trok nafsu, adak teungku pih beungéh. Nyoe beuingat, geutanyoe beuet. Geutanyoe beuet. Ya, nyan tantangan keu geutanyoe. Ya, ka. Adapun faedahnya, dan membesarkan diri, angkuh, embong bahasa Aceh. Ya, sang-sang ka leubeh that geutanyoe. Nyoe tantangan lôn. Di ureuëng nyang na iéleumé teuntang ngon ka na malem. Geutanyoe nyang galak ibadat gadôh kritik, peue gadôh seumeubeuet amai hana. Tapi keu geutanyoe hanjeuet meunan. Ibadat-ibadat hana iéleumé pih hanjeuet keubuet. Na iéleumé hana amai pih hanjeuet keubuet. Nyang jeuet keubuet kiban? Na iéleumé dan amai. Ha, maka itu tamita cara beuna iéleumé. Eh? Nyan tapageue teuk, lagée lôn peugah bunoe, bék sampai geutanyoe pageue lampôh soe. Pageue cukup lagak nyoe. Meuangén hai tamong, dub nan manyang lom. Rupanya soh di dalam. Hana sapeue na tanaman. Ha, tanaman gét that-that. Gét that-that tanaman. Eh? Tapi hana pageue, mandum ipa baju. Ya, ka. Hana peue ipa kana ié lom. Nyoe ié tageujok lé jamaah geutanyoe i Beureunuen. Lé ceuramah i Beureunuen, soe nan? Eh? Adapun faedahnya pada menyampaikan ia kepada mengosongkan hati daripada lain daripada Allah dan menghiasinya dengan memandang kepada Tuhan sekalian alam. Peue faedah geutanyoe takaji, tameurunoe kitab tasawuf, eh? Taamal kitab tasawuf. Faedah jih bisa menyampaikan geutanyoe kepada kosong até selain daripada Allah, até geutanyoe hanya memandang kepada Allah Tuhan seluruh sekalian alam. Lam até geutanyoe hana makhluk. Hana meuikat geutanyoe ngon makhluk. Geutanyoe teutap ngon Allah. Sehingga apabila ipoh lé gob, iteunak lé gob, icu atra geutanyoe lé gob, meunyoe hana neuiradah lé Allah, hana icu. Hana beungéh-beungéh. Nyoe bék geutanyoe gadôh hok geutangen gari geutanyoe yum, 1,5 juta, 1,5 juta. Ka lé. Phon normal-normal, yue beu Yasin lé. Hana meurumpok cit. Nyan jak tanyong bak ikheun inoe orang pinter. Ureuëng carông. Ha, kai ka nyan, ha, pi rukok gudang garam lé, syap, balik-balik. Geubleuk-bleuk ka geupeugah. Hana meurumpok. Hai nan, trok bak tiong jak tanyong. Bloe boh-boh putéh jak tanyong bak tiong. Soe cu, soe cu gari lôn. Peue tatanyong soe cu, pancuri cu. Hana peue tanyong soe cu, pancuri cu. Meunyoe geutanyoe até hana lé meuikat ngon makhluk, até geutanyoe ka ngon Allah, teutap. Hana icok gari lôn. Nyoe hana neutakdir lé Allah, jatah jih. Selesai. Eh? Nyoe bék ban sakét bacut, ka ipeukeunong lé si jéh. Eh? Oh, tameukat lé nyoe hana lagot, sang ka ipeukeunong keudeh. Boh pane lagot, igob ipeubloe, icok pangkai bacut sagai tanyoe kon. Tabloe 2.000, tabloe 20.000. Tapeugah ka ipeukeunong keudeh, tanyoe lé gob. Nyan teuh na ureuëng nyang meubloe bak geutanyoe pih lagée sakét igoe 24 jeuem nyoe. Cara ta-eu gob, tabli ta-eu ureuëng pane nyang meubloe. Ka brok até geutanyoe, sang ka ipeukeunong lé gob. Ha, nyan berarti até hana teuhiasi, lam até gobnyan mantong, ha, memandang kon kepada Allah. Adapun hantarannya, maka yaitu hati manusia daripada pihak kelakuan yang datang kepadanya. Pembahasan tentang até geutanyoe. Peue-peue nyang teuka lam até geutanyoe. Nyan. Adapun hukumnya, maka fardu ain atas tiap-tiap yang berakal lagi sampai umur. Peue huköm beuet tasawuf? Peue huköm meurunoe tasawuf? Peureulée ain. Peureulée ain, peureulée nyang neupeuwajéb lé Allah di atas setiap pundak manusia yang berakal, yang akil baligh. Adapun tempat ambilnya daripada Quran yang mulia dan daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pat geucok sumber ileumèe tasawuf? Bak Quran, bak hadis. Sinan geucok, kon ata geukarang-karang keudroe geuh. Mak geutanyoe, asai tacok. Jeuet, hana sanggob, peue masalah. Na nyang sanggob. Lôn takot bak peugah-peugah mantong. Kita kembali kepada Al-Quran ngon hadis, ngon peue neuneuk woe. Ngon peue neuneuk woe. Mata han teuh taeu. Eh? Jaroe teuh ngon gaki ka keunong beuh asam urat. Bèk ilèe taneuk jak lhèe boh langkah, tageureuhem batuk sakét. Ngon peue dari woe? Kan tacok watée ka lheueh ureuëng awai tuléh, nyan mantong tacok. Hadis Rasulullah. Peue hadis sahih, peue hadis dhaif, nyan bah laén lom. Sepakat ulama boleh beramal hadis yang dhaif pada fadail amal. Ka teuka lé nyoe, na sahih. Ilong hai ureuëng sagai tanya. Ha. Ilong ngon pendapat kah, walaupun profesor doktor kah, yakin lôn keulumpoe Abu Krueng Kali. Ya? Ka hadis sahih. Beusahih mandum. Itu nyang bak pengaruh katanya. Tapi menyangkut dengan akidah, ya memang harus hadis sahih. Menyangkut dengan fadail amal pun masalah. Pun masalah. Pun anti that ke hadis lé. Nyan hanseb nyang ka geupeusahih lé Bukhari Muslim. Beuna ureuëng laén lom tasahih, lah polo. Putra kai tanyoe, geutanyoe bagian uet jalo toh kapai. Nyang tapajoh jalo, anté tatoh kapai. Ha. Cok laju nyan kitab Fadail Amal, amai lam tanya. Hana sahih, hana sahih tan ni keudeh. Ureuëng tuléh hadis nyan, ureuëng kumpul Fadail Amal nyan leubeh cara ngon gata nyang leubeh nyoe. Nyoe balong amai, dak ilong pina nyoe, sering silong kalon-kalon. Ya. Kelebihan taduek taiktikaf, tapuasa Rajab, pun meucéh beuh hadis sahih. Até beusahih. Utak beusahih. Meunyoe lam ulée kon utak sahih, roh ék pam, ék leumo lam ulée, cit han item sahih hadis. Nyan amai ju. Jeuet keu peugangan laju. Ya? Nyoe kan tapeugah keu akidah. Eh? Ha, nyan ka. Adapun ka, dan ketahui olehmu bahwasanya maksud daripada ilmu tasawuf itu membersihkan segala anggota yang zahir daripada segala perbuatan yang keji. Anggota yang lahir, jaroe geutanyoe, mata geutanyoe, gaki geutanyoe, faraj, kemaluan geutanyoe, nyan beusuci daripada perbuatan-perbuatan yang keji. Supaya ada yang menyampaikan kepada membersihkan hati daripada segala sifat kecelaan. Watée lahiriah geutanyoe ka gleh, ka suci mata geutanyoe daripada nyang hana gét, insya Allah akan nyambong batiniah geutanyoe, até geutanyoe pun akan suci. Nyoe tapeusuci até mantong, han suci até. Gadoh ngon tanyoe nyoe. Dalam meusuci, filem nyang hana gét. Pasang gleh até geutanyoe. Alasan meunoe. Nyoe ta-eu bak kaca keu hana hareuem. Kan jeuet eu. Hai, meunyoe lam huköm fikih kan jeuet. Keu hana masalah, meunyoe hana meu-efek. Eh? Jeuet eu ureuëng teulanjang, ta-eu bak ceureumen. Eh? Nyoe ceureumen. Geutanyoe ka ateueh ureuëng nyan ta-eu ateueh ceureumen. Seucara huköm fikih jeuet eu. Meunyoe hana, geutanyoe syahwat. Teuma lam meuseujid, nyan meunyoe ka meubeurala, ié ju that geutanyoe han taduek lam WC keudeh. Nyoe nyan buet leuh. Peue hana teumpat laén. Jadi, peugleh, beusuci anggota lahé nyang ujong jih, akan menyampaikan kepada membersihkan hati daripada sifat kecelaan, kecelaan sifat yang hana gét. Dan dikehendaki dengan segala anggota yang zahir itu tujuh anggota. Ya, tujuh boh anggota lahé geutanyoe. Yang pertama mata. Yang kedua, mandua telinga. Ketiga, lidah. Keempat, perut. Kelima, faraj, kemaluan. Dan keenam, dua tangan. Ketujuh, dua kaki. Dan hendaklah engkau ingat di dalam hati engkau akan bahwasanya Allah Taala telah memberi nikmat ia akan dikau dengan beberapa nikmat yang besar. Nyan beutaingat. Allah Subhanahu Wa Taala neubri nikmat geutanyoe deungon padub-padub macam nikmat nyang rayeuk. Biasa geutanyoe barô tateupeue, barô meunyum bak geutanyoe, oh, nyan faedah, teuh hana lé fungsi. Ya. Meunyoe hana roh, ilôn pribadi, ya. Sang meunyoe hana roh tapajoh tubée takab meunoe, teulah teuma sang. Yo muda-muda tu. Inoe hawa dan ka meulah hasé lé. Pajan tateupeue nikmat Nyan watée igoe ka hana lé. Nyoe watée ka stroke, ka jak meubahu-bahu, nyan na ureuëng cit trok bak lôn. Tu meudoa-doa. Peue laén beujeuet lam seumayang jeumaáh macam. Gét, latih dina, enteuk ka lagée nyoe. Peugah rumoh beutôi meuseujid. Jak meuseujid enteuk ka ikamat. Eh? Jak teulat awai. Enteuk ka stroke, ka bahu-bahu. Nyan barô. Hai nyan jeuet cit na nyang ka lagée nyan pih hana geuthée droe. Geutanyoe biasa meunoe seumayang watée cirit, meuratéb watée gumpa. Hah? Memang bék meunan, tapi ya susah watée gumpa pih hana meuratéb, mantong göt cit. Ata geutanyoe ureuëng Aceh kan sabe göt, untông, kan sabe untông. Untông lagée nyan, untông, untông, sabe untông geutanyoe. Nah, sehingga itu na istilah daripada buta göt geujuléng. Hah? Daripada capiek göt geunteng. Nyan na istilah. Ya, geutanyoe bék meunan. Nyan ka. Jadi, anggota tujoh geutanyoe teumasok dua gaki. Ata nyan mandum barô tateupeue watée ka neucok lé Allah. Nyoe na mata, hantom pernah ta-eu Quran. Eh? Ata eu Quran nyoe saboh ibadat. Eh? Hafai Quran saboh ibadat. Tamat Quran nyoe saboh ibadat. Nyoe enteuk jaroe ka hanjeuet mat sapeue barô tamat Quran. Enteuk mata han deuh lé sapeue ta-eu Quran. Inoe mantong anu mata teuhah, deuh ta-eu Quran. Ya, ta-eu nyang göt-göt. Nyan ka. Dan ho kalom, dan hendaklah engkau ingat dalam hati engkau akan bahwasanya Allah Taala telah memberi nikmat Ia akan dikau dengan beberapa nikmat yang besar, yaitu segala anggota engkau. Wajib atas engkau memeliharanya dan mensyukurkannya. Ha, tajaga. Jaroe nyoe tajaga, bék roh tapoh gob. Jaroe nyoe beuleu geusu ulée aneuk yatim, beuleu meuseudeukah. Jaroe di ateueh leubeh mulia daripada tangan di bawah. Eh? Beuleu tulông ureuëng. Eh? Beuleu tulông, nyoe na ureuëng peugöt meuseujid, nyoe pih péng hana. Nyang na boh sapai geutanyoe ubé beutéh gob rayeuk. Eh? Catok nyang kana ubeuet bak geutanyoe. Ha, ubé pakai beko ék tabot, pakon han tacok tanoh nyang ka lheueh iro lé, iruah lé moto dam, tamong keunoe ibadat cit. Ha? Sayang. Nyan mensyukuri terhadap nikmat-nikmat anggota. Ha, ka. Maka jika tiada memelihara engkau akan dia, niscaya selagi akan jadi saksi semuanya atas engkau pada hari kiamat. Apabila anggota tujoh nyoe hana teupeulihara lé geutanyoe, nyoe akan jeuet keu saksi nyang memberatkan geutanyoe. Eh? Ada keu saksi ala ngon lahu ka beda, alaihi. Eh? Ngon lahu beda, meunyoe lahu bermanfaat keu geutanyoe. Meunyoe alaihi, meularat ateueh geutanyoe. Apabila anggota geutanyoe nyang tujoh nyoe hana tapakék lagée peue nyang na atô lé Allah, nyoe akan jiék saksi nyang peusaksian nyoe akan membuat geutanyoe meularat uroe kiamat. Ya, firman Allah Taala, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Artinya, pada hari kiamat mencap oleh Allah Taala atas segala mulut mereka itu. Mana mencap nyoe, geucop, geupeue nyoe? Geuboh lasiban bak babah tu. Nyan. Artinya apa? Meunegah ia akan daripada bercakap. Hana jipeugah haba. Berkata-kata akan Allah Taala oleh segala tangan mereka itu. Jaroe nyang akan marit ngon Allah. Dan menyaksikan oleh segala kaki mereka itu dengan barang yang ada mereka itu mengusahakan akan dia dalam dunia. Nyan nyang ék saksi, gaki-gaki geutanyoe, peue nyang ka tausahakan watée dalam dunia sinoe. Maka tiap-tiap anggota bertutur ia dengan kejahatan yang keluar daripadanya. Lôn na lôn jak, ya Allah, nyoe ngon gaki nyoe jak. Nyoe ngon jaroe nyoe tukang pinah-pinah ata gob. Nyoe ngon jaroe nyoe kusoh ureuëng. Hana pat tapeugah. Meunyoe i donya nyoe, sikureueng jeuet tapeugah keu peuet. Peuet jeuet tapeugah keu sikureueng. Lhée jeuet tapeugah keu lapan. Peue nyang heuet jeuet tapeugah. Peue lom nyoe bak binéh kiamat geutanyoe udeb. Dumpeue jeuet tarekayasa. Tapi beutaingat. Beutaingat. Peue beutaingat uroe kiamat tu. Siuroe uroe kiamat, 1000 thon uroe donya. Seuringan-ringan azab neuraka neupeupusok lé malaikat Zabaniyah. Ha? Sipatu nyang geupeugét daripada busoe, ha? Seuuem dari gaki sampai utak geutanyoe meudrop-drop, lagée geutanyoe ruboh boh iték. Nyan paleng ringan azab neuraka. Tatheun. Nyoe. Ka keuh. Sang ilong, ha, tatheun. Ha. Ha? Meurukok Samsu mantong ipeuduek yue geutiek tu empan cot. Hase, nyan paleng ringan azab neuraka. Ha, ka. Ya, ka. Firman Allah Taala, "Wa ma kuntum tastatiruna ay yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum." Dan tiada ada kamu dahulu daripada dunia bersembunyi pada ketika mengerjakan kejahatan daripada menyaksikan atas kamu oleh segala telinga kamu dan segala mata kamu dan segala kulit kamu. Dan tiada dapat bersembunyi daripada sekalian saksi yang tersebut, melainkan dengan meninggalkan segala kejahatan itu sama sekali. Hai watée donya, tamusom bak gob. Eh? Tapeubuet nyoe, tapeubuet jih. Eh? Nyan ék saksi, soe nyang ék saksi? Jaroe geutanyoe, gaki geutanyoe, mata geutanyoe, mandum nyang na anggota tujoh nyoe ék saksi. Ék saksi, ho na musom. Maka meunyoe tabaca-baca kitab tasawuf. Ha? Neupeubuet dosa, neupeubuet laju dosa bak teumpat nyang bék geukalon lé Allah. Hana teumpat nyang hana geukalon lé Allah. Sidom itam, ijak lam batée itam, lam seupôt itam. Teutap deuh lé Allah. Sama dengan itu hana teumpat untuk tapeubuet maksiat. Hana peue tamusom-musom. Ya, tapi ka tapeubuet. Tobat. Ya, ka. Nyan mandum jeuet keu saksi sehingga hana teusembunyi. Kiban cit cara bék jeuet keu saksi nyang meularat geutanyoe, meninggalkan segala kejahatan itu sama sekali. Si bék tapeubuet. Bék tapeubuet. Watée ka tapeubuet, meunyoe kon menyangkut dengan manusia, istighfar. Beurôh istighfar. Ha? Istighfar beurôh. Astaghfirullah. Bék astaghfirullah. Pane ta ipoh in, ha? Ta ipoh ghin. Ta, astaghfirullah. Nyang meurunoe cara baca Abu Fasih bak Maulana. Ilôn na geupaih nyan. Lalu ureuëng meunoe, "Astaghfirullah." Mi peugah hana trok doa. Cit kon doa geukirém, rangkeum geukirém, meunoe trok. Gak geukirém bak Samadiyah, "Astaghfirullah." Peue tau, pane ta ipoh wée nan. Ta ipoh ghin. Astaghfirullah. Man keurugoe dan bék karat-karat. Nyoe bak target geutanyoe beuna 2000 goe. Meuta-meuta-treb tu hana bunyi tasydid illa adat istisna hanjeuet. Wajéb beudeuh tasydid. La ilaha illallah. Nyoe la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Peue illallah, peue illallah. Nyan cara meuratéb la ilaha illallah, la ilaha, nyan kon tasawuf mutasawwifin, mutasawuf-tasawuf roh. Hanjeuet. Kita kiban meuratéb nyoe. Paih kah? Ha, beudua blaih paih, bék paih mantong. Ya, meunan cit bak istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Beugöt-göt. Ha. Keupeue teuma trok 100 goe takheun istighfar. Meusigoe hana roh. Meusigoe hana beutôi. Leubeh göt takheun lhée goe, tapi beutôi. Tapi nyang tausahakan cit beutrok 100 goe beubeutôi. Lheueh 100 goe, beutôi lom. Ha, nanti. Ya, hoka, melainkan dengan meninggalkan surat. Karena bahwasanya tiada bercerai ia semuanya daripada manusia pada tiap-tiap masa dan tiap-tiap tempat. Selagi, putranya menyebut hamba akan tujuh, apa? Selagi menyebut hamba akan tujuh pasal bagi segala anggota yang tujuh yang tersebut. Ha, jadi, geutanyoe hana pat tahindari. Ha? Hana peue tamita cara beubèk ék saksi lé anggota tujoh geutanyoe. Nyoe ilôn ka lôn piep sabu-sabu hana soe eu. Kiban cara, hai donya jeuet hana soe eu. Tatamong laju lalang bungkeur nyan, tapiep ju sabu-sabu na. Hana soe eu. Tapi, uroe akhirat na cara beubèe eu. Na, kiban cara bèk peubuet. Na cara uroe kiamat bèk saksi bahwa geutanyoe hana seumayang. Na, kiban seumayang. Hah? Meunyoe teuh nama na tapeubuet, gèt tapeubuet, hah? Peue, "Man ya'mal mitsqala dzarratin, hah? Peue, khairan yarah, dzarratin pun syarran yarah." Teutap na. Sehingga ureueng sakét teutap na lam tulisan malaikat. Nyang keu bèk tasakét. Ha, maka budayakan jih istighfar, istighfar. Kita sakét, astagfirullah. Meuseulaweuet keudroe. Eh? Ha, meuseulaweuet. Nyoe tasakét, nyoe rata sakét, sakét igoe nyoe. Peurumoh dikeunong deuh, aneuk-aneuk dikeunong tampa. Nyan ban tasakét geutanyoe hana sabar. Ya, bèk lé nyan. Ya, ka? Ka. Dan, ka, dan tiap-tiap tempat, selagi menyebut hamba akan tujuh pasal bagi segala anggota yang tujuh yang tersebut. Ya, insya Allah, tujuh boh pasal geupeugét, neuseubut lé Teungku nyoe, menyangkut dengan tujuh boh anggota. Nyang ka jeuet piôh. Wallahu a'lam. Nyoe lôn lakèe meu'ah, nyoe na cara peugah nyang gasa. Meunyoe na lôn kheun keu Wahabi, nyan hana lakèe meu'ah bak lôn. Miseue na kata-kata meusindir Wahabi, nyan hana lakèe meu'ah. Hana lakèe meu'ah. Bèk ilèe baron buat jih hana lakèe. Ilôn ka hana lôn seubut nan ureueng ka. Hanjeuet seubut nan ureueng. Nyan desya teuh. Nyan peusan Habib Umar, bèk seubut-seubut nan ureueng. Ha? Nyan jeuet, nyan ka taupat gob. Nyoe tapeugah umum lé. Nyan hana lakèe meu'ah. So, miseue na teusinggung gara-gara lôn kheun gata nyan keuh, nyan hana lakèe meu'ah. Ha, keuh? Tameulakèe bak Allah. Ata nyoe terus tabeuet. Meunteue watèe awai buleuen kadang-kadang halangan lôn, lôn jok gantoe. Ya, lanjut. Ha, lôn jok gantoe lôn. Ha, tameudoa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم زدنا علما وعملا. ربنا زدنا إيمانا ويقينا. ربنا زدنا هدى. ربنا زدنا تكريما وتشريفا ومهابة وبرا. اللهم يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح، افتح لنا فتوح السماوية، افتح لنا فتوح الأرضية، افتح لنا فتوح الصدقية. اللهم اجعل معهدنا هذا ومدرستنا وبيوتنا مجمعا للعلماء، ومجمعا للأتقياء، ومجمعا للصلحاء، ومجمعا للحبائب. اللهم كمل معانيها ووسع أراضيها وأكثر أنوارها وأكثر تلاميذها وقو مبانيها وأدم بركاتها وأبقها إلى يوم الدين بدون مهنة ولا بلية، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذريتنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. اللهم اختم أجلنا يا الله بحسن الخاتمة والسعادة، ولا تختم أجلنا يا الله بسوء الخاتمة والشقاوة. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا من الدنيا قول لا إله إلا الله. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا دعاءنا وصلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتعبدنا وتخشعنا وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين، وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين، وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم. Pertemuan geutanyoe pada malam nyoe, semoga Allah Subhanahu wa Taala selalu melimpahkan rahmat dan pertolongan kepada geutanyoe, geubri lé Allah geutanyoe beristiqamah. Mudah-mudahan sisa-sisa umur nyang mantong geubri lé Allah Subhanahu wa Taala kepada geutanyoe beudapat tapergunakan untuk taubat, untuk bersyukur. Meunyoe pun geutanyoe neucok lé Allah Subhanahu wa Taala, beuteutap iman, seulamat iman. Lôn akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.